abaha badong arat maikangni. Raptor paksi rongkhelan atowar kasela masai kideng. Lahori janalong aronre ahor kineplong. Kardom pini prime time bertalong penili sami jilihan sepi non arjikta bertang ton pen. Lakha serkep amreng MAC constituency arlo hamran pen kilometer krehini sose charajak badong center along pini center isya rada tumpen sigjit kangni poramai padupon. Mayalong WSS scheme pen FW sub center aputhak RD dojot chingbai pon. Lakha serkep amreng MAC constituency arlo hamran pen kilometer krehini sose charajak badong center along pini center isya rada tumpen sigjit kangni poramai padupon. Labangso a center along Josemet kachingthor amumang ki prairim lapuson angthek non puda kedokogajok don pharo suse radaphan kithormi ovekimi aphuronatum pangrum se ason kachingbai amai dengponlo badong center laki inglong hawar angbong pen abarem hektik hako pen rong rup kachokim chorak vek arong binong ki ongdung awwe kaya phuronatum pen badong center along MDC MLA lapen MP kilik kepada panahot labangso arong along si tebok terai dorapet langtuk thepi rong ni hangpen long lethan ahawararat bot jok vekadim lo lapuan aningkana tengpen jongsi nangli lakhadam iglo lipude pini lasuarong chingthor oloma lahayalampen munthidam parsik pensi center isyarat sorkar aphan kapachinialam chingbai chingsailo Mayalong Minority Board Chairman Joy Singh Tiso, Socheng Block Chairman Augustine Hanse, KSA Hamran Regional Committee Amaipu Robin Timung, Karbenglong Life Executive Editor Rongbong Terang Chitong Don. Bangso Kaching Waipon, Josemet Laki PHE Hamran Division Alongpen, Surihini Rat Troxy Pen, Narkep Aningkana Baha, WSS Kim Pen, Badong Apan Kapanong Alang, Pini, Badong Arat Junlong Lebinong, Penchenglong, FW Sub Center Badong along Prabjin pen upgrade nang po. Karbilo Charlie Asong along Songjapo Hamran Regional Committee Maipo Probinti Mong pen Radamaya along Kaninja Tengki Karbilo Charlie Asong Hachichi Ningkan Isyaprang Pharuk Reser Kepra Phokepra Narkapa Ningkan Badong ME School Dolo Bonda Kosonlo Labangso School. Biang live lapen daily news atum akan nilin pen kardom pilo nilimen constituency nili social block chairman lo kasi pini ladak badong as a public rat ching rumah mai haponik lo lang so ladak badong rong apan isi nilitum kacicak tekang la pelo no nilitum pini ladak kacing ki than pon nilipen MC baido tumpen apen video tumpen apen G tumpen nilitum ching waipo la sedak badong rong long bang stami nelang non theglong lo ladak hanga kichu nabe la sela hua development ke bani phan bangke nilitum MEC trupen nilitum un anbor ipo Socheng block amaipo Augustine Hanse penta lapuson rong kaching thora baha rison nimso atum angri isipen radaphan kapangrom thek laki chorupar eklo laso angbong badong hawar along me langka veputhak nilita chini pamelo lasi nilipen akangtui MAC EM atumpen chingki chingwaisi rong kapaching thoraphan nangcherap chitodumpo. Okay, yang sisang ladak ni tum hamran abirta Karbinong Live la pen la Karbi Daily News la tin hit ke thom a channel pen si dak pini ham badong long supilong kaching thuramu sonna sai ke deng pon la bang so kaching wajing sailong palilo si aprang sin nang Socheng block BLC la bang so chairman at hanan panchor di bang la jela dak kaching thuramu kinang sot dak resimet lang hi na barsa evela pen sub centers tami kangram da facility bang ke avidet la sila so puthak dangarong rat thanali pilo chi chak tikang Aprangse Karbiang live lapen daily news atum akan nilin pen kardom pilo nilimen constituency nili social block chairman lo kasi pini ladak badong as a public rat ching rumah mai haponik lo
lang silang solo dak badong rong apan isi nilitum kacicak tegang la pelo no nilitum pinila dak kacing ki than pon nilipen MC baido tumpen apen video tumpen apen G tumpen nilitum cingki cingwai po la sedak badong rong long bang stami nelang non teglong lo dak hanga kicu nabe la se la hua development ke bani phan bang ke nilitum MC trupen nilitum un anbor ipo ahok badong FW subcenter aphan koson kopi ke klemsi kimepo labang so puthak socheng block amai phu Augustine Hansepen kopi ason lo kachechak tekang News report Rongbong Terang Karbeng Long Live Towar laki isi ronggrup alon ke do e ang thek binong Towar kabe penta rong ke klar i ang thek chethek panong le lapen rong arat sitami kacheng thor awar sai longpon pe athe towar ke misen penajok si ajada hin sitami ke misen ang thek panlong aho towar jongsi misen ave pulote rongrop kacheng thor ang thek damlong le lapen rongrop arlo misen atowar abangke radde pen kasemar jita un e bonta radatum methang rongrop kacheng thor amo Sorkar pen nangwan PG mine pusi aphongtin a election ahot vote chupi don pen pahai ponlo bonta haide ra philote radaphan panung pon kokti disi ke theklong ke ong lason si amreng constituency angkangarlo rongkhelan aradadong kedam ke bang ki sungajok rat thor paksi methang kedam atowar kachisemar ponno Bangso atowar lake PWD pensitame kilangchari pontang atowar lo bonta non anta thangnat kasalam pon kabe derajok radatum kachileng penangan akisung nang dukok lo kiram tang ASDCR ni pen PWD atowar kasarwit tang atowar lo ase pinyar ni ele tum karbiang long along PWD department do dera pistame dak karbirong supi po chithang klongarong lo wan pungrong khelan apen sumotan arara tum pinyar ni antame mesen atowar kidam long lelang towar mesen long lelang me lang la mesen segechelang ya hem lason kawede rajani alang litum dak karbirong supi pen kilometer krip ho andam detik ke doa ini kilong ya phanalang litum awar saya Karbenglong Autonomous Council Pendanglok State Lapen Central Alongta BJPC Charilo Sitami Lake Nilitum Ahoy Kedo Arad Doma Phana Banki Non Het Pen Kali Komentu Nepenta Nangkelangpon Avedet Karbenglong Council Pen Kedanglok State Government Central Government Alongta Mudi Masidolo Tanatum Nahok Ta Chikiat Hai Ave Poli Angton Dan Tum Chok Plang Segeduk Tanitum pu border last lo netum ge stala netum border last an thobang nang kelang ponawda Bangso atowar lapan sorkar pen nilitum araraphan thangnat nang kelangpon ave pulote non ephonga bangke vote pidun dedet na lapen towar bang Meghalaya sorkar along penle chohangnam rong nang pusi nilitum cheparai ponlo sarkar tum ilang le bom lang pote no next election bangke nilitum nahopta pidun dedet na pusi kipulo an lapenang lang le bom pulutan te nilitum Meghalaya sarkar athan le kiana pusi nilitum dak dofrong arat atum umkhita namreng dak asentar wan pungrong khilan sumatan anarat anilitum lakbosonti aliga bonaya phan Meghalaya le chuhang thurongna pusi katingwai pon Nilitum henlo jasemet ahoy kerai komatumlo lasi kedam kebang jasemet kesoki one horabang penangan akisungdo Lasi towar nang kaselam piponja phansi Karbenglong Autonomous Council kacharia tumaphan towar cholang ponno interstate border gitu kar Meghalaya pen Karbenglong ni tum hilo ahoy si Meghalaya pen tum buas Karbenglong along pu jirigendeng aside bang nil tum hilo Meghalaya pen kedai nai lo lasinil tum phan nang honang jin sur ra ni tum phan towaran kenang pitha pu lasi nil tum CMEM MEC pen danglok MPMLA kado welang li tum phan chuni ridun lo Jirikendeng pen something inti Karbenglong live Khatkhati police station angkangarlo Lahore janalong police atum kiri ka kurkasai kedeng bomhot aronre Arunachal Pradesh ahor ke air kineplong
Pini khat-khati police atum joy pen birta long si Lahorijan Blue Diamond hor akula pen Dimapur ke pon bamahut ihum NL07C 9223 Gypsy ke lokalong pen home flike pen Bong Pharo Phira Choknarket Arunachal Pradesh State along Kasala mahor longpon hor ke pon Gypsy kate baratum asor ke micho MC kabjuilo Bonda laso hor ahem phulake hor anathu hanserong alumplak Rinku Barwa puse police atum pachini pon Nonamat labangso ahor lapan gari anta khat-khati police station along pondet si bikok Pinpur dam sina non det pikang hap kang pupen hor abe hatum cyclem jonpro lilo det pikang hap esekta gari sopen hor kero asai kiklem chong hubom pen nona bangke amso selo kedam tang hot Sun City Bar ahempu sing amen new salong klangdong Sita Pini Arnianda Lasso Asinga Bang Jui Pong Lang Kise Birta Repdunong उसका ये जिप्सी में जो दारू बेचता है स्लिप तो जिप्सी लिया यार NL07C 9223 Bokajan Penananterang Karbiang Long Live Non malomso dihina maupan Birtang Ton Podexina Humridam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akula dalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachioma pik kaching thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apordu redat pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humridam ikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihina mopi puthot birtar jupon theklona kedam tang chiti ni phai krep arni sanjiva lekhe apran kachar moddat abangarpum ahem kachiwan japhan kisung apothak barnabas killing birta long donsi tongsakot pen karbanglong autonomous council CM tuliram ranghangaphan birta pale damlo birta kilonga tengben CM ke rappa donsi karlitang sanjiva lekhe kithitang arpum ahem nangcheli longlo Karlitang Sanjiva Lekhe Pirthe Dote Gahot Methang Ahem Awar Sa Pharman Kerala Arong Sopialongsi Chongdat Damlo Alangli Chongdat Bomsi Hemrek Lapen Methang Ke Chophan Chisik Bomlo Sanjiva Lekhe Alangli Hemlaki Nilip Constituency Angkangarlo Risak Hidi Amekar Bonda Kedamtang Chitini Phai Krep Ho Arni Kerala Arong Sopialong Methang Abohalong Karlitang Sanjiva Lekhe Apranchar Mudam Detla Bangso aberta api apotum berta chelong lok api kithitang arpum sitami ahem an kachewan japhan tangka mahapendang lok thedung akisung dokok lo Bangso puthak KSA claim bang Barnabas killing long dunsi Karbanglong Autonomous Council CM tuliram longhangaphan berta paledam lo CM tuliram longhang ahin pen RD pidonsi laki sira suri phoke patangka pidonsi karditan lektheaphan kedamtang chitini phai craser cap arni ahem an kithitang arpong chelelo Lason kisum thekte ka porhot Kerala arong supipen hem an kithitang arpum hem kachewan long lokajok Karbanglong Autonomous Council CM tuliram longhang lapen KSA claim bang Barnabas killing aphan Sanjiva lekthaong Sanjay killing pen kachoropa jerpon Sampen akiro pilo lopen pers name labang solong ang chipiduk ang chipala dunay kiri kalam kicheng pen ke claim ke dam ele tuma korte Barnabas killing alang li chipaduk pik pensi ele tuma sar tuliram long hang long nang tuning ripisi alang li hin pen ele tuma pan akang hon akang insu
alangli mithang arong arup aphan kaching hon angjir atung aphan akorte tomhan kaching hon pene joksi langli la anik cipaduk lo la pena phitu Stalin toso alangli Bangalore society Karbi society alangli Klembang Pustame Kerala pen dak Guwahati anang palero alangli pantan ning cingduk deun News report Roshan Hanse, Karbiang Long Live. Piniada Porphai Krisia Porhut, Jaiponga Hitialong, Gram Sabha Amai Padu. Mailong Sorkar ki pipon ahemso kelong donadum doan prabjin pen kenang sot alu doan rongasar alongan kapalidam rebje phansi mailong chethan pon. Rongasar Roman Rongpi Kacharipam Bangso Gram Sabha Amailong Langhin VDC Chairman Kansai Basumatari Langso Mepi Development Block Assistant BDO Sudhirban Barman JE Hinchong Terang Gram Sevika Mamta Begam Pendanglok Ki Ongdong Aradadum Chitongdon Mailong BDO Kinang Sodalam Kaningje Ponatengki Sorkar Pen Kapanong Pi Kiduk Det Ke Boydet Aradadum Apan Prabjin Pen Hemso Kilongdon Ahembangatum Padar Depinra Hemso Kilongdon Japan Kinang Sot Alu Rongasar Aredeng Alongan Chithondam Bomsi Akimelo Pusi Mayalong Pachinipon Halapu JE Hinchong Terang Kaningje Pon Thuatengki Komane Atu Job Card Avelang Polote Voter ID Photo Cheponra Puthot Men Kachit Habdam Japansi JE Terang Asang Hopen Ningje Pon এতিয়াও যাৰবিলাক নাই মই ক'বলৈ বিচাৰাটো এইটোৱে যাতে চৰকাৰে কোৱা নিচিনা যিমানবোৰ আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত থকা মানুহবিলাক আছে ঘৰ নাথাকা মানুহবিলাক ঘৰ পাবই লাগিব মাজতে পাবই লাগে বুলি চৰকাৰে দিয়া সত্ত্বেও কিছুমান বস্তু আমাৰ দায়িত্বত থকা বস্তু আমি আমাৰ এই ডকুমেণ্টবিলাক যদি ক্লিয়াৰ কৰিব নোৱাৰে সময়মতে এই কামটো গুচি যাব খুলি যাব কিন্তু সময় আমি বিচাৰিলেও নাপাব আৰু কামত যোগ দিলেও নহ'ব গতিকে সময়ত যদি Langhen Pen Sarpangre Inti Kathar Karbiang Long Live. Pini Prime Time Berta Kelopon Sakang Toniglo Dome Thakmi Kardom.